បាទនេះប្រសង់គ្រប់ព្រះអង្គពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជាទីគោរពថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃ 7 ខណៈនេះគឺប្រសង់វត្តសាគរគ្រីកកកើយភ្នរ៉ាំងដែលជាសិស្សខនកំពុងតែរងចាំគណៈសង្ឃប្រសង់សាមគ្គីស្នេហាជាតិខេត្តប្រតប៉ាំងកំពុងតែធ្វើដំណើរសន្សឹមជិតមកដល់ហើយបាទពេលនេះប្រសង់សាមណាសិស្សដូចជាសិស្សគ្រប់អង្គនឹងរូបកំពុងតែត្រៀមរងចាំដំណើរនិមន្តដ៏មានសិរីសួស្តីនៃប្រដេចគុណទាំងឡាយ ថ្នាក់ខេត្តប្រងធ្វើដំណើរជិតមកដល់ហើយត្រៀមត្រៀមចាំត្រៀមចាំញញឹមប្រឹមប្រៃរងចាំទទួលបាទនេះសត្យសត្យជាសិស្សទាំងអស់ហ្នឹងបាទ សាលាសាលាពុទ្ធិកសិក្សាមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិឆ្នាំទី1នឹងបាទពុទ្ធិកសិក្សាមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិឆ្នាំទី1នៅវត្តសាគរគ្រីកកើតភ្នរ៉ាំងមានសមណៈសិស្សប្រសង់ជាច្រើនអង្គជាច្រើនវត្តដែលមានមរៀនមានខេត្តក្រៅខេត្តខ្លាំងខេត្តផ្សេងៗជាដើមនឹងបាទខេត្តប្រតប៉ាំងហើយនឹងយុវតីសិស្សនេះ ទៅរួមថ្នាក់ជាមួយនឹងប្រសង់បាទមករៀនវត្តភ្នរ៉ាំងញឹមអើតាមធម្មតាដែរស្បាយចិត្តកាន់ប្រការបើប៉ារីស្រស់សម្រស់ស្រស់ស្អាតបាទកាត់ចោលទៅហើយក្នុងវត្តអារាម មានកលែងនឹងមានមលប់ត្រិឈឹងត្រិឆៃល្អណាទៅចាប់ទៅជុំថ្ងៃនេះកដៅដែរនៅខាងនោះក្នោតកដៅដែរញញោមពុទ្ធបរិស័ទទៅទៅភៀបទៅភៀបពេលនេះគឺម៉ោង 9 ជាងណាបាទ 7:30 ណាម៉ោង 9 ជាងចិត្តម៉ោងកន្លះដែរហើយកាលណាបើ ខណៈសង់និមន្តមកនឹងគឺយើងធ្វើកិច្ចការជាស្រេចឆាន់ត្រង់នៅវត្តសាវត្តភ្នរ៉ាំងតែម្ដងបាទរយឆ្នាំគឺតាមវេនខ្លះទៅមិនឆាន់មកដល់ឆាន់វត្តនៃវត្តនោះតែឆ្នាំនឹងគឺត្រង់វេនវត្តភ្នរ៉ាំងយើងទទួលមន្ត្រីសង់ផ្នែកខេត្តនិមន្តមកនឹងហើយធ្វើកិច្ចការគ្រប់បែបសពយ៉ាងហើយអស់ នឹងទទួលផតនៅវត្តភ្នរ៉ាំងតែម្ដងបាទចាំមកដល់ទៀតចាំសិស្សចាំគ្រូអញ្ចឹងអត់អីទេសិស្សចាំគ្រូឯងណាវ៉ាញ់គុំវ៉ាញ់គុំប្រះគ្រូអចិន្ត្រាយនេះណាវ៉ាញ់គុំប្រះគ្រូអចិន្ត្រាយហើយឆ្នាំនឹងសិស្សនិមន្តមកបានប្រមាណខាងនឹងរូបដែរដែរតាំងសិស្សយើងឆ្នាំនឹងគឺ បាន33អង្គនឹងរូបនេះនិមន្តមកអំពីក្រៅខេត្តក៏ដូចជាក្នុងខេត្តជាងនឹងជាមួយនឹងយុវជនយុវតីរបស់យើងនៅក្នុងខេត្តនេះបានសាមសិបអង្គនឹងរូបក៏បានសិក្សាប្រវត្តិទៅប្រមាណជាង4ខែថយហើយឃើញថាការបង្ហាត់បង្រៀនជាមួយនឹងការរៀនក៏ឃើញថាសិស្សទាំងឡាយក៏ធ្វើឲ្យគ្រូមានការពេញចិត្តដែរ ក្នុងការប្រតិបត្តិក៏ដូចជាការសិក្សានៅវត្តសាគរគិរីក៏ក្រៃភ្នរ៉ាំងនៅយើងហើយនឹងមានបានប្រឡងសាកល្បងម្ដងណាហ្នឹងនឹងហើយក្នុងការកន្លងធូក៏បានប្រឡងសាកល្បងត្រៃមាសណាហើយឃើញសមត្ថភាពសិស្សហ្នឹងមិនទៅហើយក្នុងការដែលល្បងដំបងនោះសមត្ថភាពសិស្សឃើញក៏មានការសំគួរដែលលោកទៅតែសិក្សាបានរយៈកាលប្រមាណជិត 3 ខែប៉ុណ្ណោះក៏តែលោកមានការ
bảy nhà hàng có đôi chia lục miền quê chát đó sài bàn trần bàn lò bà sa cái này xa thôi xa thôi anh chừng lò hay về địa nó cứ chia về địa phía xe rong chạm nơi mình trì sân nơi khét khét bật tập phẳng rong từ ngày rong một mình một nó cứ chia ra rồi chín năm chừng nâng hai nô con ông cả cướp cờ rong rồi bà mình trì sân nơi dương có miền ca dục chặt tục đạn đôi chia miền ca xua sốc thục chia riêng rồi chín năm tặng ai có đôi chia miền ca rồi chung chia mùi nâng cừu bằng riêng miền ca đặt tên sập cướp âm pi ca sắc xa âm pi ca rồi nô rồi bà phật song dương khánh tha phật song chia mùi nâng phút bà sát miền ca cọc cả đào đôi bàn ca dục chặt tục đạn âm pi cái nè mình trì song khét hai chín năm nâng khơi nô chia miền dù tây sơn nâng miền kiền để bằng nâng hay này ao tha khỏi xa xa để dù tây sơn nâng thị trấn cứ mình nơi chết tên nơi chăng ai phần màn đập ram km thì dừng nó tạm tay khi thua đầm đà một liên bàn tiền thoát hình khỏi xa xa nơi cả khát khăm ro bồn bồn dừng của lực chặt bồn bồn làm bầy ơi miền cả khát khăm tỏ thu mục tiết xa thua trên cái nào ở phần dạng chơi chơi chấm phò phật quân cha đại chi phật thừa chân trai thì phật ông nó cứ tập thừa chi chân trai nó phần mạnh nào mới phật ông tham ăn tập thừa bản chân nam này cứ bảy chân nam ấy nơi vọt sa cô kri cò cây phật nô rằng này dương cứ bảy chân nam này cứ thân cơ kru cơ son thì mùi dương này anh đại bản bậc chồ tham ăn có bản tập thừa bảy chân nam xa thôn chừng lõi lục bàn tự tu là bảy chân nam bật tọp nâng cầm rõ đấy pro tha cà kết cầm chia diêm khăn khăn này chụp phô sơ nâng bàn lõ chừng bàn prachá thi cà nâng bàn ỏi lục tự tu tâm núc tự tu chia prachân trai sơ bà đây chân nam này khuyên tha pro prut tớ bàn lõ thiệt hơi chỉ biết xe nó cứ miền dù tế sơ nâng chia trần đá nơi sọc xem xe bà ta miền bạt như thế, dù tì hay dù sa thông thông đấy, bạt cứ thân nặng bụt thịt cả sắc xa, mà chúng ta sắc xa từ dạ phùm chân nam tìm mùi nâng, dường hà thạc rù cổ xo tìm mùi nâng nơi tại vì chân nam tiết nâng, cứ dường bạn thơ nạp chìa báo sơ hơi hà thạc rùa chá bằng riêng nâng, bạn bà tạm bị xa mai đẩm nâng, cứ dường sắc xa bạn thân nặng bởi lấy rộng nâng cứ một bằng riêng sơ nâng khánh tham miền phiếp cả là hàn hay vị trí nâng ta vì bà sơ còn bờ đấy hơi bà thân nặng nâng thân nặng cổ rũ là từ ổng khá lục sắc xa trâm tệ thân nặng cổ rũ cổ xo nâng lực thù phơ chìa bà cháu thị ca nơi vọt ả ràm đấy hơi chính hơi cả nóng thân nặng cổ rũ cổ xo nâng miền bằng riêng ổng tí cổ rũ chá miền bẩm màn giang miền cả tệ thọ giang na giang na, bậc thượng thừa lạc nạn xóm rùm giang na, cứ bằng riêng nó bằng riêng chỉ là biết thôi, guru tâm đó nó bán, chẳng hay treo ó na chấm phô, bậc song nơi khét bậc tập bằng dương, hay miền khét xem xe, chỉ chờ anh tiết lô các bạn một sắc xa, hay vọt xa co kri cả cởi phô rắn bậc thân nạn guru có so nó cứ bàn, bậc màn chấm rõ, bàn chấm nào, nô bàn bàn chấm nào mai guru có so hơi mình đè bật sala đấy bạn cứ chạp tăng thì bật đại chỉ quân mê còn khét rồi hốt một chia đại quân maha thay sợi này nhớ nước bọn chia tây tạ mê còn khét bật tập hàng nâng hơi cả sắc xa điện số tất cả bọn không nữ nâng cứ miền sắc xa thân nặng kêu có so thì bảy này hơi còi một nông miền bà lê tì muôi bà lê tì pi hay bà lê thịt bấy ở đè bật xa là thế hay bật thả bỏ ra sát này tiết cứ miền chịt bì bòn cửa xa nhưng cửa xa bật thả bỏ ra sát nơi chừng bọt xa có kỳ cọc cỡ nâng cứ miền trở nhưng bà xong một sắc xa riêng sốt nó ọt khách ọt chẳng hạn đấy nhận nhôm cứ bỏ lại bộ chẳng hạn bật nọ bạt chỉ vừa xe nó cứ sốt mòn xôn tiền ấy chân bà xong bụt thì vừa xe đá tất cả nàng nó bật tiền chẳng ra bà chân hơi bắn xóp nóng chia rơi rơi bà cứ bà xong sốt mòn chân nóng chia rơi rơi ta ọt
sơ khoa bà chạy riêng sốt đó bạn. Từ tập hiệp tháng ngày nên bà thầy mê sơ lọ nhận nhôm. Thầy mê kêu sơ lạ cho bà lọ. Nó sơ lạ tiếng nó từ khang lệch nó sơ lạ tiếng nó bát khang lệch nên. Khang nó bảo hiệp. Bạn tên nên Smart Home Prasong Samaki Sreha Chiet Khet bạn nhưng mà một đó là bạn. Bạn đề cho tất cân cổ bảo ơn Mạc Mân Trầy Song Khet và tập khen bạn thua đồng nà xung tình đoàn một chút. Càng ả ràm vót xa khô kri cọ cây bảo ra các bạn. Tên nên cứ xong mà nạc xa nên dù xa không phụng tế ហើយនៅប្រដេសន្តរៈទទួលជាទីច្រាស់ខ្លាបំផុតចំពោះប្រដេចត្រកុលបាទនិងប្រដេចត្រកុលមន្ត្រីសង្ឃខេត្តបាទធ្វើដំណើរហើយកណ្ដាលឯងគុំគ្រូសុខសប្បាយកណ្ដាលឯងគុំសុខសប្បាយ
ជាខាងដើមដើម្បីសូមនៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនកើតដល់អង្គវិធីយើងនៅក្នុងឱកាសនេះក៏បានកន្លងផុតឈានចូលដល់ចំណុចទី2គឺក្លែងនៅមូលហេតុនៃនាំមកកើតក្នុងកម្មវិធីក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំមកកាន់នឹងសូមការអនុញ្ញាតក្លែងតនដោយអាស្រ័យវត្តសាគរគិរីកកើយក្នុងរាងនៃយើងក្នុងឆ្នាំនេះបានបើកនៅសាលាពុទ្ធិកាមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិឆ្នាំទី1 គឺវត្តយើងដែលបានគណៈមន្ត្រីសង្ឃរបស់ជាគណៈកម្មការពុទ្ធិកាសិក្សាខេត្តបានអនុញ្ញាតក៏ដូចជាយើងបើកនៅសាលាជាប្រចាំជារៀងរាល់ឆ្នាំហើយក្នុងមួយឆ្នាំគឺគណៈមន្ត្រីសង្ឃរបស់ជាគណៈកម្មាធិការពុទ្ធិកាសិក្សាខេត្តតែងតែនិមន្តសួរសុខទុក្ខដល់បជាវតិការប្រសងនិងគណៈកម្មការនិងគណៈអាចារ្យរៀនសាមណាសាស្ត្រព្រះអង្គក្នុងរូប ជារៀងរាល់ឆ្នាំហើយថ្ងៃនេះគឺកំពុងរួចនេះគឺគណៈមន្ត្រីសង្ឃខេត្តក៏ដូចជាគណៈកម្មាធិការបតិកាសិក្សាកំណត់នៅវេលានេះដើម្បីនិមន្តនឹងចូលរួមសូត្រសំទុកនៅសាលាវត្តសកីក្រុមសាគរគ្រីក៏ក្រោយប្រឡងនៃយើងក្នុងពេលព្រឹកនេះគឺហេតុតែនាំឲ្យនៅកើតក្នុងកម្មវិធីមានដូចសេចក្តីសង្ខេបមកប៉ុណ្្នឹងហើយបន្តមកខ្ញុំកណ្ដាលសូមឧទ្ទិសនាមដំណើរនិមន្តចូលរួម ខ្ញុំបង្ការណាសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះប្រពជាប្រចាំតាស្រីក្នុងនាមព្រះអង្គជាប្រធានសមាគមប្រសងសាមគ្គីស្នេហជាតិកែតសូមអបអរសាទរមួយខ្ញុំបង្ការណាសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះប្រពជាប្រិយមិត្តទាំងអស់សាទរទេវាយក្នុងនាមព្រះអង្គជាអនុប្រធានអចិន្ត្រៃយ៍សមាគមកែតសូមអបអរសាទរមួយខ្ញុំបង្ការណាសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះប្រិយជនគុណគុណតនក្នុងនាមព្រះអង្គជាអនុប្រធានសមាគមកែតសូមអបអរសាទរមួយ ខ្ញុំប្រកាសណាសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះប្រពុទ្ធជនក្នុងនាមព្រះអង្គជាអនុប្រធានសមាគមខេត្តនិងជាអនុប្រធានពុទ្ធិកាសិក្សាខេត្តសូមអបអរសាទរមួយខ្ញុំប្រកាសណាសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះប្រពុទ្ធជនក្នុងនាមព្រះអង្គជាសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍សមាគមខេត្តនិងជាអនុប្រធានពុទ្ធិកាសិក្សាខេត្តសូមអបអរសាទរសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះប្រពុទ្ធជនគឺមនក្នុងនាមព្រះអង្គជា ហើយគណៈស្រុកខ្ញុំកណ្ណាសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះប្រពុទ្ធជនក្នុងនាមព្រះអង្គជាសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍សមាគមខេត្តនិងជាលេខាពុទ្ធិកាសិក្សាខេត្តសូមអបអរសាទរហើយសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះប្រពុទ្ធជនថៃក្រៃក្នុងនាមព្រះអង្គជាសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍សមាគមខេត្តនិងជាប្រធានសមាគមស្រុកសូមអបអរសាទរ ហើយបន្តមកសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះសមាជិកលេខាសមាគមប្រសងសាមគ្គីស្នេហជាតិខេត្តនិងបញ្ជាវនិកាវត្តភ្នរ៉ាវិញនៅដោយប្រធមទេសចារប្រកាសណាសិស្សព្រះអង្គនៃប្រវត្តមាននៅក្នុងការនេះសូមអបអរសាទររួមហើយជាពិសេសគឺមានលោកគឹមខៀវដែលជាតំណាងឲ្យសាសនាស្រុកសាសនាខេត្តដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងឱកាសនេះសូមឧទ្ទិសនាម ហើយសូមឧទ្ទិសនាមចំពោះគណៈកម្មការអាមាភិបាលអង្គគ្រូបង្រៀនយុវតីសាស្ត្រគ្រប់គ្រងយេការទាំងអស់ចូលរួមនៅក្នុងឱកាសនេះសូមអបអរសាទររួមការឧទ្ទិសនាមក៏បានកន្លងផុតឈានចូលដល់ចំណុចទី2គឺខ្លឹមសារក្នុងឱកាសនេះគឺចំណុចឥឡូវគឺថាតាមយោបល់របស់ប្រជាអធិការវត្តរាជនិយមគឺព្រះអង្គគាត់ចំណងនេះគឺយោបល់ចូលរួមរបស់គណៈកម្មការរបស់ចំណងឈានចូលដល់ចំណុចទី3 ខ្ញុំបាទសន្តិថាសូមសុំទោសនៃការដែលសង្ខេបក្នុងការសូម
Nhưng cảm đã đồng đàn ở Sở Lạc Quân nâng sở mạc quân khết rồi tăng đồng đàn ở sở mạc quân ở đồng đàn ở Cần Áp Vật Thị Phu trong một số sục tục này Sở Lạc Vọt Dương để mình chứng luôn quản đăng mình bài của rục tiết tế cư ta Cần ông niệm Cần Áp Vật Thị Phu cũng nhầm đồng đàn mình để sửa sục tục ra chào thầy ca nâng và sang hai bên vấn đề dưới quân để chia thân ác đặc nông một cái sông sơ rốc. Ngay đến mình mẹ trình khét thế nên bằng trời sông sơ rốc, bằng trời sông khét chỉ thi cổ rốc rộp an chạp và rõm chôn mộc sự sục sục đi muối khi ta cả ta sẵn khán cái sự sục sục đa sà la sà mà nà sà hay nên cái đại bà đàm nàng tùm luôn tí phí nâng chung sạp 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 bọn bảo quý đề chiến chung quân xe xôn ta bảo quýt bảo cát ngạc cầu phóng đâm đạc ấy cả nạp bảo thịt vũ bảo đối chất ăn gọi bà ràm đề quân bảo thiên quân tí ca xe xa khét để miền tục bảo lập viếp sọc bảo viếp mân hồn nội khó cứ khi nhâm bảo cát ngạc tăng lái bàn đề mân mộc nữ xa la vọt kỳ đi xa cầu cọc cây bảo răng là bảo dư đâm bầy nâng tôi sẽ hiệp ca nuôi chùm đuôn đến phần ca sạc xa cần lõng bây thay cùng vui thương ai rụt một hơi chạp tăng kỳ mùi rốt chạy vì sạc đập vì nít cứ cùng vui rốt khẽ sạc chương tế ca rập bài ca rập bó xa la chân cru ở chân trái gần hồi kia bàn chí riêng đầm nâng khênh mộc đó lắm cứ ta đừng thả tì nít sau đó tập hiệp cả liên xô anh nên cử rút ra để bắt thọ áo vì nấy rung rằng cho bạp xâm rạp xa la xâm rạp xâm rạp quát xe khá bọt vì nấy rồi bỏ bỏ sáng bỏ phút cả tư hô hai cho thăm bỏ đà nên chìa cả muối nằm một mục sạch dây sốc xâm rơn đào bọt đào xa la rồi bỏ dư nên rung chùm này kì ca đi chìm ra nên sốc xoan được hiệp tu tu của nông khét bỏ đà mùa rồi sẽ sắp bình vọt nhưng xong trẻ con là con quân thì bị trẻ con sau ạc cung nếu đầm nơi này mạnh mộc rồi bảo con nạp rồi tìm phú và bà niên chóm trâm trâu tôi xoan xí vị thó xây lần thó rồi bỏ chiết bàn lọ trâm trâu cũng có sẵn có lưu kinh ca tặng hòn đi hay không chẳng bán kinh ca riêng sốt nhưng ta tôi mua với bàn lọ sự vật tập hiếp chúc chi nơi tìm vật lý ca vào lõng cần nát năm trời sống có xong lực lỡ ngươi chùm luôn và ca đơn vị và đầy và đám rùm lực đá cơn chia cái tê dụng bó rưu chia cầm lăng chất và đo lối xa mà nát xa xa hóa cái không hiến sốt được nguyên sức khí to tầm đi dương khí nhầm còn miên việt giáp đám nhớ cái nông niêm bó rốt tiệp khu xua sốt xúc xa la chúng bố xa mà nạp xa hiu và xa nạc xa xa riêng sốt để kia tìm băng xa mong rồi xây rư kia xa xa tru rộng bỏ chia thiết cả nông thông ai hạ nạc quật hệ thiết cái tâm bây bàn khai kia tìm băng xa mong rồi xây đã lõ xa mở rạp chia thiết bút ta xa xa nạ tư khẳng mục rư kia xa xa tru xa mở rạp trô trông nơi xa công chia thiết bút ta xa xa nạ rộng bỏ dương tư hạ nạc quật ôi bàn rưng mòm thật chế chế ra ca to từ và ca rô na cổ bà ông nâng khôi khôi chào chào cổ bà rút râu tại khách khâm prang prang sắc xa riêng sốt chăm chăng tì phê phách cho bọn nít tư bà rõ ây dương khí nhâm chia cả nạp mặt trời xong để chia vật tầm miên cả nông của cá này triệp đôi chia sự lật chư tùm tự hời có công nâng mình miên thứ ngày nay mùi nụ chú rút tự huynh mình khả nạp dự khuyên nhập sự khâm thá nạc đê xa nông chọn cơ rôi
miền smart day sân sa ruộng sâu thuật ban cu kè cầu bị sai sập mục mi chia tan sầm mai phai chia cầu bị chia tầm lớp song sập nâng đầm rau cà rau bò sầm cùng chia chia tổ hùng nâng bờ phút thất sa sa sập chia môi ốc căng như đây nhưng khi nhom sầm rầm lên là nâu bờ cam như chấm luôn chấm nói chi muối bờ cam cà cầu phong nâng chao chao cầu rùm rồi giúp chất được đắc cắt không riêng sốt không có bụi thuê bờ hè bờ đại bờ đói nấu pê vui lia cầm oi pê vui lia tâu tâu tê đói ất bờ dòi cứ pê vui lia chiêm mẹ bờ từ lưỡi cây ca đè ất bờ dòi dân khóm cầm bập bình ất miên không xa dân cầm bập bật nam ôi khôi bờ dòi là quân được hiếp lấy ca sạch xa ra bò dương anh tế on luôn nè hiện đang sạch xa cặp bây riêng sốt ở ba trên trâu lo được tam chất cho dân sơ lai tăng tìm bị đơn rồi hút đó vì đi để dân khách không phòng mạnh chân nam em nên khách không có đầu tiên to rồi su to đầu tiên tâm tì anh nạc quật rồi bọc luôn để chiến sẽ cùng hút sạc sơ lai chân bói chi tì trâu chết sơ đạp bằng cao cụ ở cha cụ rụp chấp bạp xâm rạp vót xâm rạp sa chấp bạp xâm rạp xa pro tử bạp tam khô như lý xâm rạp nạc buộc nâng lạc khăn thật gặp xê xê trâu bì nữ dương và chia phô rốt trâu pro tử bạp cụ rụp lọ nơi chấp bạp sạc sơ lai nâng chấp bạp chiến để mê cô lưu dùng bài và bọc bạp xê gần ký sạc sơ lai nâng chiến lưu hành cứ tha chấp bạp tam phí ni hơi thô vì lý bạp bạp hạ anh ăn chặt thằng pi đi đời từng tung cơ rụp là ó nhưng mình từng tuột bàn đường sạch đi sốc sầm ra những chục chi kinh ca thằng ó thôi ca rô xì cái đấy thôi ca nghe cái đấy sạch xa xôi tự nhiên cái đấy chứng tế chấm nói đi thì chấm nói xong khan xâm ra chương tâm ọ khá đi áp bằng khánh lâu đồng rộng tư chứ vô tô rô lục kiếp như tâm trâu kiếp thoái khí nụ ơi xâm ra cà phía nâu cũng có đáy bằng phút lọ mà giang quý tiết cho vô xa để bằng phút lửa mơ chứ bạp lửa mơ thô hình đi xôm bằng chạm ạ tì ca cửu ở chân trái đá sài tử tám chứ bạp lạc khăn tình cạc để miền sạp bờ miền cà rơ này đi xe muốn nâng xâm rạch nâu cây cà nà muối xâm tầm nặng tầm đông chìa muối bọn trái sang sọc nâng bọn trái sang khét để chia sẻ tháp bán ông cà muối để miền chia ra cây đầm bầy ruộng chìm này nâu cà đọc xa rai mì nhiên nụ cây ca mùi cà nông xa lá người ta miên cà nặng cà mạc ca phụt tì ca sạc xa khét chính thế kho bần tóc khi nhóm trong ban thả kho tì bây bây cho bọn này cứ xa mai để xa mai ca tình nước phụ bà có bà bà có xa mô bẹp ca tinh đô rồi bỏ dưới các khách tính tổ tâm bộ phón tính tổ tâm ca trâu ca rồi bỏ dưới tâm bộ phón cũng tùm linh tinh đô hay nước dân trâu bỏ giác giang sạch cắm chấm phố rồi bỏ đây dân đặc biệt tình hơi do mô trâu kinh linh tỉ cháy ở trong trâu kren luôn miên buộc khân khôi tui chỉ rất của đặc nâu rồi bọc xinh đây dân mình trâu ca tình nhu nhưng tình trâu ca rồi bỏ dưỡng miền đài và cái vật đặc bằng thêm nô rồi bỏ đây ham rồi bỏ đây miền tuột đôi chơi cử nghiên cảnh trá hạp hiên thiệt đời anh nâng những trâu trâm phá giá trục tư vị liên nâu rồi bỏ đây tinh tam bộ bọn tí buồn cư ca bánh hà mùi cầm phung tài cất lên nông sân cung dân chỉ riêng ra tham tích cái đây cho ra đây phung cái đây rồi miên phục phương nâu chung quy nguy sân cung dân được chế phở sáng khâu khôi mùi chùm nuôn vô đồng bây nhằm như sạc sân à vô bình phục lành sạc sân à ở giờ tổng chí phở đã ra hòn nó bộ bạc thì cái án khâu khôi sẽ liệt khô bạc áo sọt xa chi bộ tô chiến đấu chiến kia cả kho là bọn hạ tầng nông sông tập cả là chiến sắc nhưng còn sông nông tin đi có bây chia viên nông tình cả là này đọc khẩu khô giả cọc các đôi của sông để bán khôi khăn mút khăn mút nô hời nhưng chiến cả dân chia viên nông bạc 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 có rứ cả nghe mà lọ rồi bọn sông tì bàm ai cha bằng riêng cái đây sang bà nà sắc cái đây dù sắc cái đây mình trâu miên cả các bà tử giá rừng rù rứ sắc đây sắc đào nó phở hơn cho rau cò
dân đặt xa sự thiệp rung tung rồi viên xa nâng xa rồi viên cừu nâng cừu rồi viên xa nâng cừu rồi viên giao ách thị ca nâng cừu rồi viên giao ách thị ca xa nâng cừu vì mùi cân nạc cam ca bọn lọ nâng đầm đờ xích xa riêng sốt tục hàng mục nâng cứ chết cây ca mùi dân cừu khá nê tình miễn số chi vị thọ lọ miễn xây là thọ đà lọ cừu tê vị lìa bộ thai dân chứ khám ái miên sầm bô bê nên nó quân bật thọ khi mà rồi đọc là bọn chị dưỡng cậu bây mình tôi chia mở nụ nâng rắc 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 rộp rộp khả nế rộp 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 vì lìa là bây sốc xong rồi việc như thiên đi hơi đại dương khóm khách khóm riêng khách khóm pro tử bát cứ chia mở nụ bà dương bà bút khó bà bút mân xóm rung tôi chia mở nụ hạt xa hạt cá hạt bà dối bà miên mở nụ tôi chụp nghiệp đi hà nên cứ tư sự công dân mình bàn sọc sưu mình bàn đi kiểm rỡ khóa nếu cây ca của rút khí nha tôi quyền tầm mộ chính thế là các bạc kê đi giá mình xong rung tầng lại cứ dân có không lạc bóng sẽ liệt bạc cho bằng riêng yêu riêng như kia có hãy trọc bàn trâm trâu tam đồ biếp rồi bỏ chết dương rốt cầm rõ miến bây giờ miến bác xa la mà chân ăn mà đón công buôn vương bảy buôn khe dân rạc xa tình niên tầm ລາວຍັງມີອັກສາວະພະທາຍັງໃຫ້ສິ່ງໃດສິ່ງໃດບໍ່ບາດບານລາຕຶມຕໍລັກສານៅວະພະທາຊຽນຈຶ່ງເຕີຕີປຸມປຸນບັນຈອບຄືຖືຢ່າງນາການຮຽນນິໄຍບຶງຮຽນອົບານລາເນື້ອພິສາຂອງຄົນຄືຖ້າອ້ອຍຕຶມຕໍຕໍຕາມຫຼັກການະຮູບຂອງບັນນະວິທະວິທະກໍຖ້າໂດຍທີ່ຫໍ ខ្យល់យើងអានមិនច្បាស់មិនហាត់ពត់ធានាអានទៅខ្យល់ឬកាលអានទៅកាយអានេះវាប្រែកលាស់អំពីប្រពន្ធដើមនៃវាក៏ជាងទៅយូរយូរទៅវាបាត់ជាសាមិនល្អបាត់ជាសាពូលត្រឹមត្រូវជាងសង្ឃឹមដំណាក់រៀនអ្នកបង្រៀនកັບពេលហាត់ពត់នៅអក្សរវិសា ឲ្យត្រឹមត្រូវតាមនីយកម្មនីយត្រឹមត្រូវបានច្បាស់លាស់អានឹងការបណ្ដៃនេះទុកជាកម្លាំងចិត្តឬថាទុកជាការត្រូវរំលឹកដល់ការរៀននៃរៀននៅពេលត្រៃមាសខាងមុខបន្តទៀតគឺថាក្នុងឱកាសបុណ្យជុំបុណ្យសែនសន្តាប្រពៃណីជាតិយើងខ្ញុំប្រកាសនាគនិងមន្ត្រីសង្ឃស្រុកមន្ត្រីសង្ឃខេត្ត សូមបោសសប្បុរសធម៌បវរសុរសិរីស្រីមង្គលមហាប្រសើរហើយជួយកើតមានដល់បច្ចាវតិការប្រសង់បឋមយុជាប្រពុសោសមណាសសង្ឃចាំរសានទីនេះបួនបួនកុមារាកុមារីយុវជនយុទ្ធនារីគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទទូទៅដែលមានមុខដីមានមុខដីសម្បត្តិសុខចម្រើនគ្រប់គ្រងគ្រួសារគ្រប់គ្រប់គ្នាដល់សិកើតមានទទួលទានបានសុខសិរីសុខសិរីជ័យមង្គលឆ្នាំនេះ ចត្រោគ្រុទុទីប្រាថ្នាអ្វីៗបានសម្រេចដូចឆ្នាំនេះគឺណាគឺសេចក្តីសុខសេចក្តីវិជ្ជាចម្រើនសេចក្តីសាមគ្គីរួមដៃគ្នាដើម្បីថែរក្សាមរតកនេះតរៀងទៅពិសេសជួបប្រកាសនៅគុណតពោ4អាយុវណ្ណៈសុខៈវលៈកំបីនេះគឺឡើយសូមអរគុណទាំងអស់គ្នា ទី2ក្លាទី5បើកបានទី216អាសាខ3បន្ទប់មានសិស្សដល់6,653រូបអំពីកម្រិតឧបតិកាមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិឧបតិកាមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិឆ្នាំទី1មានទី6សិស្សទីបន្ទប់មានសិស្សចំនួន1,115រូបឧបតិកាមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិឆ្នាំទី2មានសិស្ស 6,035 បន្ទប់មានសិស្ស 671 បន្ទប់មានសិស្ស 4,77 អង្គក្នុងរូបពុទ្ធិកាមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិឆ្នាំទី4មាន 16 បន្ទប់មានសិស្ស 877 អង្គក្នុងរូបសរុបកម្រិតពុទ្ធិកាមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិមាន 154 បន្ទប់មានសិស្ស 2,495 អង្គក្នុងរូប
Thank you.
្ពុទ្ធ